Ndza mi xeweta hi vito ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Ku rhula ka Xikwembu a ku ve na n'wina. Loyi a ta mi phamela esikwini ra namuntlha i Yefro LC Baloyi va Presbyteria Rand exifundzheni xa East Rand. A hi khongeleni. I nkomo wa Xikwembu xa matimba hinkwawo, n'wini wa tintswalo le nkarhini wa sweswi. Hi ya hi ya hlaya rito ra wena, vana va wena va ready ku va va yingisa n'wini wanga. Vulavula hi nomu wa mina sweswi ni hi laha ku nga heriki. Amen. Rito ra siku ra namuntlha hi ta ri kuma eka buku ya Mintirho chapter 14 verse 19 ku fika aka 20. Rona ri hlayekisa xileswi. Ta Pawulo na Barnaba loko va ri le Listra. 19. Kava loko ku fika Vayuda lava humaka Antiyoka ni le Ikoniya, va kucetela mintshungu, va khandla Pawulo hi maribye, kutani va n'wi kokela ehandle ka muti, va anakanya leswaku u file. Kambe loko vadyondzisiwa va ta, va n'wi rhendzela, a pfuka, a nghena emutini, kutani hi siku leri tlhandlamaka a suka a ya eDerbe a ri na Barnaba. Leri hi rona rito ra Xikwembu, Hosi a yi katekise ku hlayiwa ka rona. Hi ya famba ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Though Injured, Press On. Laha hi kuma Pawulo na Barnaba va ri karhi va famba va twarisa rito ra Xikwembu. Loko va fika etikweni ra Listra, va kuma munhu loyi a nga tswariwa a ri xilema. Kutani eka xilema lexi ri vile siku ra nkateko hikuva a xi ri na ku pfumela. Pawulo a xi langutisa a vona ripfumelo ra xona, hiloko a xi byela ku suka xi yima. Leswi swi endle leswaku Vayuda swi nga va khomi kahle. Hiloko ka vhese leyi hi nga hlaya yona esikwini ra namuntlha, hi ya hi ya kuma Vayuda ni mintshungu va khandla Pawulo hi maribye. Xana a va n'wi khandlela yini? Va n'wi khandla va ehleketa leswaku u file. A va n'wi khandla va n'wi khandlela ku va a vulavula rito ra Xikwembu. A va n'wi khandla hikokwalaho ka ku va a horisile xilema lexi. A va n'wi khandlela ku va a tirhile ntirho lowunene lowu a wu tsakisa Xikwembu, kambe eka vona a swi va tsakisanga. Na hina eka yin'wana minkarhi hi hlangana na swona swiyimo swa ku fana na leswi. Hi soriwa, hi rhukaniwa, hi sandziwa, hi vuriwa lavo tiendla vo antswa loko hi ri karhi hi tirha ntirho wa Xikwembu kumbe loko hi ri karhi hi pfuna van'wana. Eka hinkwaswo leswi swi nga hi heti matimba, swi nga hi tlheriseli ndzhaku eripfumelweni ra hina hi nga ha endleli van'wana swa kahle. A hi va endleleni ku ya emahlweni. Leswi hinkwaswo swi endlile leswaku Pawulo a tiyisela, a tiya eku pfumeleni. Va te loko va n'wi khandlile va n'wi humeserile ehandle ka muti, va famba na ye va n'wi veka kwale va vona leswaku ingaku se u file, kasi yena a nga fanga. Bibele yi ri vadyondzisiwa va fikile va n'wi rhendzela. Loko va n'wi rhendzerile a pfuka. Laha hi vona connection ya Pawulo ni vadyondzisiwa hikuva hinkwavo a va tirha ntirho wa Hosi. U va twile leswaku lava se va nga ni rhendzela a ka ha ri vona lava va ni dlaye, va nga ni khandla hi maribye, lava hi lava ni tirhaka na vona. Kutani a twa connection, a pfuka. Na hina a hi veni na connection na Xikwembu xa hina. Hi ku loko hi vulavula na xona xi hi twa xi ri kaya tilweni, xi hi yingisela leswaku xi kota ku hi hlamula eka hinkwaswo leswi hi swi kombelaka. Hi va connected na Xikwembu hi mhaka ya xikhongelo. Hi khongela hi huwelela hi minkarhi hinkwayo. Hi khongela hi vulavula na xona hi minkarhi hinkwayo. Xikwembu xi ta hi twa. Pawulo loko a twa vadyondzisiwa va yena, u vhele a pfuka. A hi twi Pawulo a ku u tlhelele endzhaku. Va ri Pawulo u ya emahlweni a ya twarisa rito ra Xikwembu. Ingaku na n'wi vona a ri karhi a twa ku vava. Ingaku na n'wi vona a tsandzeka na ku famba a ri karhi a khwita. Ingaku na n'wi vona loko a ku wa famba milenge yi nga pfumeli, mara a yima a ku ni ya mahlweni ni dyondzisa rito ra Xikwembu, a ni tlheleli endzhaku. Nhlokomhaka ya hina ni teri, though injured, press on. Pawulo a vavisekile physically, a khandliwile hi maribye, a biwa, miri wa yena wu foma. Kambe hina eka nkarhi lowu hi nga ka wona sweswi, hi vavisekile spiritually, hi vavisekile mentally. Hi vavisa hi yini? Hikokwalaho ka xitsongwatsongwana lexi nga fika etikweni ra hina ni le ka misava hinkwayo. A ha ha koti ku ya etempeleni hi ya gandzela swin'we na vamakwerhu. A ha ha swi koti ku vhakela varhandziwa va hina loko va ri xibedhlele va ri karhi va twa ku vava. A ha ha swi koti ku va hi vhakelana na maxaka ya hina. Futhi ha ha swi koti ku lahlana ni maxaka ni vanghana va hina hikokwalaho ka xiyimo lexi nga kona. Hi vavisekile swinene emimoyeni ya hina. Van'wana hi vavisekile hikuva vana va hina va heleriwe hi mintirho ka nkarhi wa sweswi. Van'wana hi vavisekile hikuva swi tele leswi nga ku humeleleni, maxaka ya hina na vona a va ha ri ku tirheni. Hi vavisekile swinene emimoyeni ya hina. Hi vavisekile sweswiwani ku na mhaka ya gender based violence. Eka nkarhi wa sweswi vana va hina va xisati va dlayiwa, va pfinyiwa, va endliwa hinkwayo mikhuva leyi. Hi vavisekile swinene. Kambe eku vavisekeni ka hina hi nga tlheleli endzhaku. Let's press on. Yehovha u ta va na hina hi minkarhi hinkwayo. A hi huweleleni hi tlhela hi hlangana na swona swiyimo swa ku fana na leswi. A hi xi vitaneni Xikwembu xa hina hi ri karhi hi hlangana na swona swiyimo swa ku fana na leswi. Xikwembu xi ta hi hlamula. Xikwembu xi ta hi yingisa. Xikwembu xi ta hi endlela hinkwaswo leswi hi va ku hi kombela eka xona. Though injured, let's press on. Ina, swiyimo swi hi hlangana swona swa ku hambanahambana. Loko hi hlaya kwalaya hi ya fika ka verse 20, yi hi byela kahle yi ri emfun'weni wa Xikwembu hi fanele ku nghena hi maxangu layo tala. Hinkwaswo leswi hi hlanganaka na swona swi hi lulamisela leswaku loko hi ya fika emfun'weni wa Xikwembu hi va hi ri vanhu lava hi tiyeke, hi va hi ri vanhu lava hi tivaka timhaka ta hina. Yehovha u ta hi hlanganisa a ri na ntsako hikuva hi hundzi eka swiyimo swa ku tika emisaveni leyi. Leswi swi ni tsundzuxa wansati Risipa eka papila ra Samuel, Samuel wa vumbirhi chapter 21 verse 10 ku fika eka 11. Wansati Risipa a dlayeriwa vana va yena. Loko vana va yena va dlayiwile, a hi voni wansati Risipa a tshama hansi a ku mina nhani ya rila vana va mina. Hi vona wansati a suka a yima veri a teka swimbalo swa ku khwaxa, a ya ndlalela ehenhla ka ribye, a ya tshama ehenhla ka ribye timpfula tina, dyambu ri hisa. Loko ku hisa dyambu ra ribye ra hisa, loko ku titimela ribye ra titimela. Kambe yena a ala a tshamile ehenhla ka ribye, a tibyela leswaku a ni nge suki hikuva loko no suka la mintsumbu ya vana va mina yi ta dyiwa hi swivandzana na swinyenyana. Na hina esikwini ra namuntlha a hi fanele na wansati Risipa eka swiyimo leswi hi hlanganaka na swona swi hi vavisaka. A hi aleni hi vula hi huwelela hi ku Yesu u hosi. A hi tshameni ehenhla ka ribye, ribye ra hina ku nga Yesu Kreste. A hi tshameni ehenhla ka ribye swi ri karhi swi tika swi nga olovi. Though injured, press on. A hi faneni na Pawulo, a hi faneni na Risipa. Lava hambi se swiyimo a swi tika swi vava, vona va tibyele leswaku hina hi ya tshama henhla ka ribye, hi ya mahlweni na rito ra Xikwembu. Loko ku ri karhi ku ka nkarhi wolowo hi nga fika ka wona, ku ri karhi ku vabyiwa, ku na mavabyi lama ya corona, hi laha hi fanele ku tiyisela ehenhla ka ribye. Timpfula ti ri karhi ti na, hinkwaswo swi ri karhi swi humelela, hi tshama ehenhla ka ribye leri ku nga Yesu Kreste. Hi yena loyi a nga ta hi hlamula ka rin'wana ra masiku. Xikwembu hi nga ku xi nga xi ya hi pfuna, hi ri karhi hi tikeriwa, hi ri karhi hi swi hlangana swiyimo swa ku hambanahambana, hi ya mahlweni hi vula leswaku Yesu i Hosi. Ingaku Xikwembu xi nga xi ya hi katekisa, hi nga tlheleli ndzhaku, hi ya mahlweni hi vulavula rito ra xona sweswi ni hi laha ku nga heriki. Amen.